Республиканың ӱгредіг министерствозында хакас тілін хайраллап тилідер сурығны национальнай ӱгредіг пӧлік хайығда тутча. Оларның кӱстенізінең хакас тіліне паза литературазына теелчеткен учреждение тоғынҷылары министерствода пазох чыылысханнар. Айда пір хати чыыпчабыс аймах пасха подведомственный учреждениенең, кем пу апарча тоғыс пу пістің хакас тілінде кӧдірілін. Ан ол ХакНИИЯЛИ, ХакИРА, Хакасская гимназия, Хакасское книжное издательство. 2018 чыл хазнада ӱгредіг чылы чіли чарылып парғанда, хакас тіліне чарылған кӧп мероприятиелер кӧріл парғаннар. Оларның санында наука паза хакас тілі кӱннері таныхталар, иң артых национальнай школалар марығ иртер, Ызых тағының кип-чоохтары тіп сӧбірелер фестивалі полар. Че министерство саринаң хакас тілін ӱгредіге кирері хоостыра аймах городтардағы ӱгредіг кӱстеністерінең хатығ тоғыс апарылар. Наука тоғынҷыларын тартып, тиксі республикада хакас тілі сында хайди тиліпчеткенін істезерлер. Аның салтарынҷа ӱгредіг методикалары ідӧк наачылалар. Кӧріп аларға, хайдағ тіл ситуациязы пӱӱнгі кӱнде полча. Нинҷе пала тіл пілче, нинҷе пала тіл пілбинче, нинҷе пала тіл уйан пілче, хайди оларнаң хада тоғынарға. Тілні тилідер оңдайларның пірсі ол кибірліг олимпиадалар полчалар. Пу чылда пеер тӧрт класстағы даа ӱгренҷілер хозыларлар. Паза тілні чахсы, уйан пілчеткен, пілбинчеткен чардыхтарға пӧлілерлер. Мында ӧӧн кӧстег палаларның паза паба-іҷелернің тӧреен тіллеріне хайығ тартары полча. Пастағызын піс ағаа ат пиргебіс. Ол олимпиаданың Михаил Иванович Боргояковтың ады. Ол пістің, пілчебіс прайзы, пастағы хакас филологиязының докторы. Ікінҷізі пістің, пастағызын иртірче пу олимпиада Хакас хазна университетінең хада. Хайзы пирче олғаннарға, хайзылары уттар пу олимпиадада, баллар, пу хакас тілінең палғалыстығ специальностьтарға кірчетсе. Хакас тіліне чарылған олимпиада 26 январьда ХГУ-да иртер. Анда пастағызына халых пірігістері паза ӱлгӱлер аралазарлар. Олимпиаданың ікінҷі чардығы Хакас гимназиязында узарылар. Чарылар ол литератураға. Мының пасха олимпиада чӧрімі азылар. Хайзында піліс марығларын тутхан кізілернең тоғазығлар иртерлер.